A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo oix borqv deix taux jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc oc, mbuo gorngv taux mbuo zoux nyei jauv haih duqv gong-zinh nyei wuov. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv hello. Zinh ndaangc mbuo loz baamh mienh mbuo hiuv duqv maaih hello maaih korqv. Korqv se mbuo paaix daaih ndamv wuom. Hello se mbuo liouh jienv nqaai, zorqv nyim cuotv gangx nqaai liuz, mbuo dorh daaih dapv wuom dorh mingh ndeic hopv, naaiv se heuc hello. Se benx yietc nyungc mbuo nyei wuom-ndongh, mbuo heuc hello. Liuz nor Janx-Kaeqv heuc 葫芦. 葫芦 se benx hello wuov joux waac oc. Se buatc ninh nitv fatv nyei, leih maiv nangc go liuz dorh daaih beiv bun mbuo mienh muoz-doic jangx zuqc liuz jangx taux fai hiuv duqv. Hello se 葫芦 wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh ei, mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx lueic bun aapv ei gunv zuqc mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv duqv hingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv. Zuqc jorm hnyouv lomh nzoih taaih lungh zaangc Diex, Singx Lingh njiec caux mbuo yiem, mbuo yietc liuz duqv zien baengh orn. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. zuqc mbungv longx, maiv dungx dorh mienh dorngc jauv. Zoux nyungc oix zuqc faix fim, daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux mbuo zoux nyei sic, ndongc haaix zungv maaih nyungc gong-zinh bun mbuo nyei. Maaih ziangh hoc meih ganh yaac hnamv daaih duqv jiex, ninh yaac duqv jiex nyei. Mbuo ziex dauh mienh hnamv daaih lengc go nyei. Maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh zoux sic daaih waaic gong-daqv, waaic yiemc zeqv nyei, mba'nziu pien nyei. Mbuo mienh gorngv mba'nziu pien, mba'nziu niouv, hnyouv waaic nyei. Mv baac buatc ninh mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac ziouc nyei. Nzunc baav haiz zoux bun mbuo haiz hnamv mv mengh baeqc. Maaih deix mienh haiz qiex jiez, maaih deix mienh haiz hnyouv mun, maaih deix mienh haiz hanc nyei. Weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor zoux mv baac ninh mbuo haih lorz duqv nyei? Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo longc nzengc qaqv zoux gong, zoux haaix nyungc mbuo lorz mv duqv hnangv ninh mbuo nor? Mbuo oix hnangv ninh mbuo nor, mbuo haiz mangc ninh mbuo duqv longx, mangc ninh mbuo zoux nyei gong bietv nyei zinh nyaanh za'gengh ziouc mv zuqc dangh donx. Nyanc nyei yaac maaih, longc nyei yaac maaih, fu'jueiv yaac maaih daaih longx nyei, zoux bun mbuo haiz hnyouv mv benx yiem, zoux bun mbuo haiz jangx mbuo mv ndongc ninh mbuo nor, liuz mbuo nyei hnyouv ziang naaic mv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, dongh mv nyungc sic naaiv, dongh mv nyungc jauv naaiv, haaix norm dorngx yaac maaih nyei. Mv baac jangx jienv oc, naaiv se benx dongh ih zanc mbuo buatc minc zinh nyei jauv. Ih zanc naaiv hoc buatc jienv hnangv. Ih zanc buatc jienv nyei ga'naaiv se mv zeiz yietc liuz yiem nyei ga'naaiv, dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, maaih ziangh hoc mbuo buatc naaiv nyungc mienh, mbuo yaac mv dungx hnamv camv, yaac mv dungx laaix naaiv deix mienh zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo hnyouv faanh lunc nyei wuov nyungc waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei zungv oix nzuonx daaih lorz meih. Gorngv taux naaiv nor, yie ganh jangx taux yiem Ging-Sou hnamv daaih se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo hiuv duqv Ging-Sou fai mbuo haiz jiex deix jauv-louc nyei mienh nor, mbuo haih hiuv taux, mbuo haih hiuv taux mv dauh mienh oc. Mbuo gorngv taux Da'weix Hungh fai Ndaawitv Hungh. Dongh mv dauh hungh se dongh wuov ninh maaih mengh dauh nyei ziangh hoc, mengh dauh longx nyei ziangh hoc, ninh duqv zoux jienv hungh, ninh duqv zoux hlo maaih mengh dauh mengh hoc nyei ziangh hoc. Mienh yietc zungv taaih ninh, mienh yietc zungv fu-sux ninh. Ziangh norm guoqv a'hneiv ninh nyei ziangh hoc, mborqv jaax haaix bung haaix louc ninh yaac mborqv hingh nzengc. Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh wuov ninh zoux dorngc sic. Ninh zoux dorngc nyei mv kang sic se dongh wuov ninh paaiv baeng cuotv mingh mborqv jaax, mv baac ninh ganh yiem biauv nziaauc, yiem biauv saanx, yiem biauv leqc, mbuo mienh gorngv mv zoux gong wuov nyungc wuov, yaac mv zuqc cuotv mingh caux jienv baeng mborqv jaax, diev kouv, diev ngorc, diev mun. Ninh yiem biauv nyei ziangh hoc ninh se zoux yietc nyungc domh zuiz. Dongh ninh zoux naaiv kang domh zuiz, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv horpc hnyouv yietc deix, Tin-Hungh maiv oix yietc aax. Mv baac ninh zoux haaix nyungc zuiz? Ninh zoux nyei zuiz se ninh mingh hienx ninh ganh nyei baeng nyei auv. Ninh hienx liuz mv kang sic se cuotv domh sic hlo nyei. Liuz mbuo hnamv daaih, ninh se benx yietc dauh maaih mengh nyei mienh zoux jienv domh hungh diex. Tin-Hungh ziouc nyaangc jienv ninh, bun ninh zuov jiex mi'aqv fai? Ninh zoux nyei ninh zungv oix zuqc duqv nyei. Ninh hnangv naaiv hienx liuz nqa'haav, dongh naaiv dauh auv maaih jienv gu'nguaaz. Liuz Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux, laaix meih zoux mv kang sic, Tin-Hungh mv horpc hnyouv. Hnangv naaic nor meih duqv daaih nyei fu'jueiv, dongh meih mbuo oix duqv naaiv dauh dorn ndongc haaix zungv oix zuqc daic. Dongh ninh hnamv taux nyei ziangh hoc ninh haiz deix waac ninh nyei hnyouv waaic nzengc. Mv baac ninh se longx yietc diuc, ninh hiuv duqv gorngv maaih mienh yietv daaih baav ninh, daaih donv ninh, daaih mbuox ninh gorngv, meih zoux mv kang sic se zoux dorngc duqv ndo haic. Naaiv za'gengh mv benx yaac nyei sic. Ninh yietv hiuv duqv gorngv ninh dorngc hnangv, ninh ziouc liemh zeih hnyouv mun, liemh zeih nyiemc zuiz, liemh zeih laengz dorngc. Ninh mv zeiz ngaengc jienv, mv zeiz nzaeng jienv oc, mv gorngv naaiv gorngv wuov fai mv zeiz aengx heuc janx-baeng daaih zorqv daaih baav ninh wuov dauh mienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih mbuox ninh gorngv, meih zoux mv kang sic se dorngc ndo haic. Ninh ziouc laengz dorngc mi'aqv. Dongh ninh zoux mv deix sic Ziouv mv a'hneiv ninh. Hnangv naaic nor ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh za'gengh dorngc mi'aqv. Hnangv naaic ninh dorngc mi'aqv nor hnangv deix nor zoux, dongh Ziouv gorngv, meih dorngc nyei jauv ndongc haaix yie zungv oix zuqc bun nyungc meih. Meih duqv daaih nyei dorn zungv oix zuqc guangc maengc. Weic mv kang sic ninh za'gengh nzauh duqv camv haic. Dongh mv kang sic, Ziouv gorngv, yie oix bun ziex nyungc njaaux taux meih nyei maengc. Yie oix bun zeqc naanc njiec taux meih ganh nyei guoqv. Oix bun meih ganh nyei hmuangv doic maaih ziex nyungc nyei zeqc naanc laaix meih hienx naaiv dauh auv. Meih nyei dorn yaac oix zuqc daic. nzuqc ndaauv yaac zuqc taux meih nyei deic-bung. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo zoux nyei sic, zoux nyei zuiz mbuo dorngc liuz, mbuo nyiemc liuz, mbuo laengz liuz aqv, Ziouv yaac guangc bun mbuo mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih hnangv nor zoux, meih daaih oix zuqc hnangv nor duqv. Dongh wuov ninh oix zuqc daic maengc wuov kang zuiz wuov, Ziouv guangc bun ninh mi'aqv. Mv baac dongh ninh oix zuqc aengx siouc nyei yaac maaih nyei. Ndaawitv fai Da'weic Hungh oix zuqc laengz norm dorngx weic zuqc ninh za'gengh zoux dorngc mi'aqv. Hnangv naaiv nor, Ziouv gorngv oix bun nzuqc ndaauv daaih, oix bun zeqc naanc daaih taux ninh hmuangv doic, liuz mv dauh dorn nyei maengc yaac bumv wuonv, ninh yaac oix zuqc hnangv nor nyunc laengz. Ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo yaac haiz haiv jangx. Ga'laaic zoux gorngv zinh ndaangc yie zoux nyei sic, dongh wuov zoux mv horpc nyei jauv, zuiz mienh fai zoux dorngc leiz fai dorngc deic-bung mienh fai dorngc domh mienh diex maac, ih zanc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, yie laengz liuz aqv, yie nyiemc liuz aqv, mv horpc zuqc buangh dongh mv benx nyei sic. Nzunc baav mbuo hnangv nor hnamv liuz, dangh mbuo buangh daaih mbuo hnyouv nqaai, weic haaix diuc yie laengz liuz Ziouv yaac hnangv naaic bun yie buangh deix sic? Weic haaix diuc yie nyiemc liuz aqv, mv baac Ziouv yaac bun yie buangh deix jauv? Mienh muoz-doic aac, zuiz se zuiz nyei gong-zinh se maaih i nyungc. Maaih nyungc gong-zinh dongh wuov Ziouv guangc bun mbuo baeqc baeqc guangc yaac benx hniev jiex nyei se mbuo nyei wuonh mbaeqv zuqc ndortv deic nyuoqc wuov kang nyei zuiz nyei gong-zinh. Dongh wuov mbuo ganh oix zuqc mingh daic, mbuo ganh oix zuqc mingh siouc, mbuo ganh oix zuqc mingh diev nyeiv, mbuo ganh oix zuqc bun Saadaan zorqv mbuo mingh dingc wuov kang wuov, Yesu tengx meih zoux liuz, m'kang ninh baeqc baeqc guangc liuz bun meih aqv. Mv baac aengx maaih kang dongh wuov mbuo zoux liuz hnangv haaix yaac mv zeiz mbuo daaih oix zuqc duqv nyei, mbuo mv duqv fu'jueiv duqv. Mbuo mangc gaax ziex dauh mienh maaih deix ziangh seix ziouc maaih mengh longx nyei, fu'jueiv longx nyei, jaa-dingh jaa-ndiev longx nyei, nyungc-nyungc wuonv nyei. Mv baac ninh mbuo buangh nyei sic naaic, nqa'haav nyei mienh yaac mv buangh, mv baac ninh mbuo zuqc buangh nyei. Weic haaix diuc zuqc buangh? Se gorngv mbuo mv seix mbuo buangh liuz mv kang sic liuz nor, weic Ziouv haih bun mbuo taux wuov seix fai nqa'haav hingv mbuo mv deix sic ziouc mv mingh paanx taux mbuo, weic zuqc mbuo yiem naaiv norm seix zaangc mbuo duqv buangh liuz aqv. Naaiv mv baac benx nyungc Ziouv nyei hnamv weic mv bun mbuo oix zuqc mingh taux wuov ndaangc mingh ndaam mv deix zuiz aqv. Naaiv za'gengh hniev nyei gauh aqc duqv diev mv jiex nyei nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Maa^li^yaa hinc maaih laanh gu'nyuoz, yungz Ziouv Giduc cuotv seix daaih benx baamh mienh, buangh jienv njang-laangc njiec daaih doh naaiv, weic laengz baamh gen zuiz buangh nzengc. Mbetc^le^hem Mungh nyei singx gu'nguaaz, yiem tin-dorngh daaih bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Mv baac baamh mienh corc maiv zipv ninh, aengx zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Tov jiex nyei en, jaaix jiex nyei hungh en, naaiv nyungc en zingh baamh gen maiv maaih hnangv naaiv. Ganh nyei maengc yaac maiv korv-fiqv, guangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih njoux. Buangh Giduc mienh gengh orn-lorqc haic, wuov cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. gengh orn lorqc haic. Mbuo cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc baaux nzung, ceng mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc. Weic laaix ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix. Mienh muoz-doic mbuo, gorngv taux deix weic hungh nyei maengc dongh ninh zoux dorngc sic nyei jauv, Ziouv yaac dingc ninh nyei zuiz bun ninh zuqc ndaam-dorng dongh ninh zoux mv deix sic. Ninh ndaam-dorng mv gaux, ninh nyei auv-jueiv yaac zuqc caux jienv ninh siouc mv deix jauv nyei. Dongh ninh buangh mv kang sic liuz, nqa'haav ninh nyei dorn cuotv seix daaih za'gengh mv longx nyei ziangh hoc, mbuo hiuv nyei fai ninh hnangv nor zoux. Ninh longc qaqv nyei daux gaux, longc qaqv nyei jouh, longc qaqv nyei ciouv Tin-Hungh, tov Ziouv sienx naaiv dauh fu'jueiv nyei maengc, tov Ziouv borqv naaiv dauh fu'jueiv nyei maengc, tov Ziouv zorc naaiv dauh fu'jueiv, tov Ziouv mangc naaiv dauh fu'jueiv. Ninh mv nyanc hnaangx, ninh mv nzaaux hmien, ninh mv yienc lui-houx, ninh mv teix siaam, ninh mv japv mba'biei. Ninh ziouc hnangv nor ziangh hnoi ziangh muonz nyei guoqv jienv ndau ga'ndiev ndau, njangx jienv ndau ga'ndiev ndau, king-king njang-njang nyei hnangv naaic nyiemv, tov Ziouv guangc, tov Ziouv siev, tov Ziouv tengx, tov Ziouv sie ninh nyei jauv. Ninh longc nzengc qaqv nyei nyiemv jienv hnangv nor zoux, zoux bun ninh nyei sin-hlen nyei mienh, ninh nyei baeng zungv siangx gamh nziex nyei. Ninh zoux nyei ziangh hoc baeng yaac gamh nziex. Mv baac se fu'jueiv maaih maengc ziangh jienv maiv gaengh dangx qiex ziouc ninh longc qaqv nyei hnangv naaic zoux. Liuz nqa'haav zoux mingh zoux daaih, mv dauh fu'jueiv hnangv deix nor, mv dauh fu'jueiv nyei maengc yaac daaih bun mv wuonv, yaac mv haih liouh mv duqv. Taux ziangh hoc fu'jueiv zuqc dangx qiex yaac za'gengh zuqc guangc jienv mingh mi'aqv. Baeng zungv liemh maiv doic mbuox ninh. Baeng yiem ndau nqa'haav gorngv WhatsApp hnangv gorngv mbuo mangc gaax hungh diex, ninh nyei dorn maiv gaengh daic ziangh hoc ninh zungv ndongc wuov nyei nzauh, ndongc wuov nyei kouv, liemh hnaangx mv nyanc hnangv naaic, king-king njang-njang nyei nyiemv jouh Ziouv. Se gorngv mbuo mbuox ninh gorngv meih nyei dorn ih zanc mv yiem aqv, daic mi'aqv nor, ninh hnangv daaih nor zoux aqv, mbuo hnangv daaih nor maaih doic mbuox ninh. Ninh nyei baeng gorngv WhatsApp nyei ziangh hoc, ninh haiz ninh buatc liuz ninh gorngv naaic gaax wuov deix, hnangv deix nor, mv nyei dorn hnangv deix nor mv yiem aqv. Ninh nyei baeng gorngv mv yiem aqv, ninh dorn mingh mi'aqv. Ninh ziouc liemh zeih jiez sin daaih, mingh japv mba'biei, mingh teix siaam, mingh nzaaux sin, mingh yienc nzengc lui-houx, zorqv m'nqorngv-youh nzaatv jienv ninh nyei m'nqorngv, nzaatv jienv ninh mba'biei, liuz heuc zouv lai-hnaangx nyei mienh mbenc daaih bun ninh mbuo nyanc. Zungv siangx haeqv baeng nyei, weic haaix diuc zuqc hnangv ga'naaiv hnangv nor? Zinh ndaangc meih zoux duqv ndongc wuov nyei kouv, ih zanc ninh fu'jueiv zungv yiem aqv, guangc njiec mi'aqv, zuqc hnangv ga'naaiv meih hnangv nor. Mbuo hiuv nyei fai? Da'weic hungh ninh hnangv deix nor gorngv. Ninh gorngv taux, se gorngv nyei dorn corc yiem jienv nyei ziangh hoc nor, m'nziex yie longc qaqv nyei ciouv, longc qaqv nyei tov nor, m'nziex mangc gaax Tin-Hungh haih tengx dangh yie, m'nziex haih muangx haiz yie daux gaux nyei waac. Naaiv se yie ganh zoux dorngc nyei sic, yie oix zuqc nyunc, yie oix zuqc zipv, mv baac yie longc qaqv nyei zoux. Mv baac ih zanc gu'nguaaz mv daic, daic liuz aqv, yie haih hnangv deix nor zoux? Liuz mv kang sou ninh gorngv taux, gu'nguaaz daic yie fungc oix zuqc zei. Yie aengx haih dorh ninh nangh daaih fai? Yie haih mingh ninh wuov, mv baac ninh maiv haih nzuonx yie naaiv. Hnangv deix nor ninh gorngv, da'faanh gu'nguaaz daic liuz yie corc aengx yiem naaiv diev jienv mv nyanc hnaangx, nyapv jienv ga'sie, sai jienv la'sin fai? Weic zuqc se gorngv yie hnangv nor zoux nor, gu'nguaaz yaac mv haih nangh daaih. Se gorngv gu'nguaaz mv nangh daaih, yie ziouc se aengx mv nyanc, aengx mv hopv, aengx mv fioux, aengx mv goux yie ganh nor, yie haih mingh ninh wuov, mv baac ninh mv haih nzuonx yie naaiv. Bun cing gorngv yie hnangv nor zoux nor, yie haih guangc maengc, yie haih daic gan jienv nyei fu'jueiv mingh, mv baac nyei fu'jueiv mv haih nangh daaih caux yie yiem naaiv aqv. Naaiv se ninh hnamv nyei jauv. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo buangh nyei sic, mbuo haiz kouv, mbuo haiz nzauh, mbuo haiz hnamv mv tong, mv baac mbuo mangc gaax Da'weic Hungh. Mv dauh Ndaawitv Hungh ninh hnamv duqv tong, ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv yie longc nzengc qaqv jouh liuz Ziouv, mv baac Ziouv buatc horpc zuqc hnangv nor buangh, yie ziouc a'hneiv nyei buangh. Buangh liuz yie oix zuqc aengx hnamv taux tong liuz aengx daaux nqaang daaih lorz Ziouv, aengx daaux nqaang lorz Ziouv. Hnangv naaic, Ziouv hnamv ninh nyei hnyouv mv dingh yaac mv dangx. Ninh hiuv duqv norm dorngx liuz ninh jiez sin daaih nyanc hnaangx, jiez sin daaih fioux ninh ganh, jiez sin daaih zoux bun ninh ganh aengx henv jiez daaih. Hnangv naaiv nor gorngv taux longx nyei jauv, ciouv nyei jauv, nyungc-nyungc se hnangv jangx Ziouv mangc jienv nyei. M'deix yietc zungv sic Ziouv gunv jienv nyei. Nzunc baav mbuo haiz hnangv jangx mbuo buangh nyei jauv Ziouv mv buatc, mbuo jouh nyei waac ninh yaac mv haiz, mbuo buangh nyei kouv-zingh kouv-latc hnangv jangx mbuo ganh nduqc dauh ngaatc jienv nyaah diev, ngaatc gau nyaah oix nauv, ngaatc gau nyaah njien nzengc, ngaatc gau nyaah jiex nzengc, hnangv jangx mv maaih haaix dauh buatc, mv baac Ziouv buatc nyei. Da'weic Hungh gorngv, Ziouv hnangv nor zoux se horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh dorngc. Ziex nzunc mbuo mienh mbuo zoux dorngc mv baac mbuo mv oix. Mbuo mv oix siouc yaac mv oix zipv dongh mbuo zoux dorngc nyei wuov deix wuov. Beiv hnangv ba'hnoi mbuo gorngv taux mbuo oix nyanc haaix nyungc biouv, mbuo zuqc zuangx wuov nyungc nyim, zuangx wuov nyungc ndiangx zeiz nyei saah. Se gorngv yie zoux liuz mv nyungc, ndongc haaix nyungc sic maaih norm hnoi zungv oix nzuonx daaih lorz yie nyei. Mv baac yie maiv oix. Meih mv oix, meih hnangv daaih nor biaux duqv ndutv. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei Ziouv ganh hiuv nzengc, Ziouv ganh mangc jienv mbuo nyei seix zeiv, mangc jienv mbuo yangh nyei zaux-mbiec. Hnangv naaic nor, mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, yie hnangv nor zoux se horpc nyei fai? Yie hnangv nor zoux dieh hnoi maaih haaix nyungc dongh waac oix cuotv daaih bun yie buatc fai bun yie nyei fu'jueiv buatc? Se gorngv meih hiuv duqv hnangv nor nor, ziex nzunc mbuo zoux nyei sic, se gorngv mbuo buangh, mbuo yaac laengz zingh Ziouv mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv mbuo mv seix buangh liuz nqa'haav hingv wuov seix mbuo mv zuqc buangh gauh yaauc mv zeiz? Weic zuqc mbuo mv seix mbuo yiem mv lauh zeiz nyei saah, mbuo buangh nyei yaac dangh baav hnangv. Hnangv jiex daaih yie gorngv taux nyei oc, mbuo buangh longx buangh yaauc, buangh nyei ndongc haaix nyei siemv duqv, mv baac aav dangh ninh jiex mi'aqv. Ninh mv haih yietc liuz caux jienv mbuo yiem naaiv. Mbuo buangh nyei kouv, buangh nyei im, buangh nyei laengc, zoux mbuo mbuo haiz diev diev mv jiex, naqv naqv mv njiec nyei. Dongh mv deix kouv nyei jauv ninh yaac mv haih yietc liuz caux meih yiem. Hnangv nor nor, mbuo zoux nyei jauv nzunc baav mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux daaih, nzunc baav mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo hnamv mv taux, mbuo hnamv mv tong, mbuo zoux liuz ih zanc ninh cuotv daaih. Beiv hnangv maaih deix lunx deix fai houh saeng-caan, dongh mv gaengh maaih jaa nyei mienh, se gorngv ninh mbuo ceux nyei mienh, ninh mbuo la'guaih mingh nziaauc, la'guaih mingh saau, ninh mbuo haih maaih fu'jueiv zeiz nyei saah. Se gorngv meih saau liuz, meih nziaauc liuz, se gorngv duqv fu'jueiv daaih, dauh fu'jueiv hnangv haaix daaih meih nyei fu'jueiv, meih hnangv daaih nor haih zoux bun ninh mv benx meih nyei fu'jueiv. Liuz ziex dauh mienh laaix zinh ndaangc mbuo ceux nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo gox daaih hnangv nor nor, dongh mv deix yietc zungv nyei ga'naaiv aengx daaih nqaang lorz meih. Meih ganh oix zuqc aengx liuc leiz zuqc mangc ninh mbuo yaac maaih nyei, zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor meih zoux nyei sic ndongc haaix zungv dorh nqaang lorz mbuo. Maaih deix mbuo buangh jienv, mbuo siou jienv aqv, mbuo duqv jienv, mv baac mbuo corc mv hiuv duqv gorngv naaiv laaix haaix nyungc jauv. Mbuo ih zanc ziouc daaih hnangv nor buangh. Dongh mbuo buangh nyei naaiv mv zeiz bun cing gorngv Ziouv a'hneiv haic, Ziouv oix bun meih buangh, Ziouv oix saax yaiv meih se mv zeiz. Ziouv oix bun meih naaiv norm hoc buangh dangh jiex dangh hnangv liuz, nqa'haav hingv mbuo mv zuqc buangh wuov. Naaiv se gauh yaauc jiex zeiz nyei saah. Se gorngv ih zanc meih mv duqv, meih yietc zungv longx nzengc, mingh taux wuov bung meih oix zuqc diev, meih gauh diev mv jiex. Mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv weic mbuo buangh nyei sic. Ziex nzunc mbuo caux bouc zoux dorngc nyei sic ih zanc mbuo duqv. Ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv, mbuo lunx hnyouv lunx, mbuo hnamv mv tong, hnamv daaih mv zeiz jauv, mv baac mbuo zoux, zoux liuz ih zanc mbuo gox daaih mbuo cingx hnamv mv nzuonx daaih nyei. Nzunc baav mbuo hnyouv naaic mbuo laengz dorngc ziex nzunc mingh lorqc, mbuo nzuih mbuo mv gorngv cuotv, fai mbuo mv mbuox bun mienh hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor hnamv hnangv. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo ganh laengz dorngc mi'aqv. Dauh baav se hiuv duqv nyei, dauh baav mienh mv hiuv. Mv baac mbuo ganh zuqc zaah mangc gaax, dongh mbuo buangh nyei sic ziex nzunc se laaix mbuo ganh zoux nyei jauv, mv zeiz laaix mienh. Hnangv maaih deix fu'jueiv ninh mbuo ganh mingh koi cie, ninh mbuo ganh mingh zangv cie ndorpc, liuz ninh mbuo ganh zuqc diev mun, naaiv meih mingh guaix haaix dauh zeiz nyei saah, mbuo mv haih guaix, weic zuqc mv deix sic cuotv daaih se laaix mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor zoux nor, mbuo mv cuotv mv deix sic. Laaix mbuo hnangv nor zoux liuz ih zanc mbuo zuqc diev, naaiv se benx mbuo tong nyei sic, yaac benx mbuo biaux mv ndutv nyei sic. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, dorh mbuo gorx mbuo, yie mv hiuv gorngv ih zanc mbuo diev jienv haaix nyungc, fai mbuo buangh jienv haaix nyungc jauv. Mv gunv meih diev haaix nyungc, meih buangh haaix nyungc, yaac mbuox meih gorngv, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh oix yietc liuz yiem. Ziouv oix yietc liuz nzie meih. Ging-Sou gorngv, Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Naaiv se mbuo nyei Ziouv. Ziouv zoux longx bun kaux ninh, maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih se lorz Ziouv nyei mienh, meih zungv oix lorz buatc ninh. Meih zuov ninh nyei mienh, ninh zungv oix ndongc haaix zungv oix taux meih wuov. Liuz se gorngv meih maaih hnyouv jangx taux ninh, meih oix duqv buangh ninh. Meih diev haaix nyungc yaac baac, tov Ziouv bun meih maaih qaqv, bun meih maaih cong-mengh, bun meih haih diev duqv jiex, bun meih haih hnamv duqv tong, weic mv zeiz laaix mbuo buangh nyei mv deix dangh baav nyei kouv naanc hoic jienv mbuo nyei yietc liuz nyei maengc orqc. Hnangv naaic nor, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih maaih qaqv nyei, weic mbuo yiem naaiv seix zaangc lomh nzoih diev, lomh nzoih borngz taux hingh liuz, bun mbuo maaih maengc weic ziangh jienv haih hnamv duqv tong taux Ziouv nyei en wuov nyungc mienh oc. Naaic baengh orn nyei yiem. Cing-nzengc nyei hnamv yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai doic gorx-youz cien-ceqv, weic Ziouv nyei en liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, sou duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zouv longx bun doic, maaih noic maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koiv jauv mbuo yangh ziangh mingh. Hungh jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc kouv nyei sic, bingx mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang yiem mbuo muangx dorngx. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koiv jauv mbuo yangh ziangh mingh. Hungh jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc kouv nyei sic, bingx mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang yiem mbuo muangx dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.